Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студи Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕфстаулӕвӕрды хцайы ӕфтиаджы бӕрц 3% фӕкъаддӕр кӕндзысты. Дӕтгӕ та сӕ амалхъомады куыстуӕттӕн кӕнынц микрофинансон фондӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы центрон паркмӕ ӕртӕ бацӕуӕны дӕр сцалцӕг кӕндзысты октябрьмӕ. Сӕйраг бахизӕны та ногӕй рацараздзысты домӕнтӕн дзуапп чи нӕ лӕвӕрдта, уыцы пандус. Маринаг театры филиалы симфонион оркестры концерт та радон хатт барухс кодта ирыстойнаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Гукаты Зауырбеджы разамындӕй Цӕгат Ирыстоны филармонийы сценӕйыл азӕлдысты дунеон классикӕйы хуыздӕр уацмыстӕ. Ӕфстаулӕвӕрды хцайы ӕфтиаджы бӕрц 3% фӕкъаддӕр кӕндзысты. Дӕтгӕ та сӕ амалхъомады куыстуӕттӕн кӕнынц микрофинансон фондӕй. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис кӕй амыдта, уыцы оперативон штабы ӕмбырды ахӕм фӕндон бахаста экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр. Йемӕ иннӕтӕ дӕр сразы сты, ныртӕккӕ амынд бӕрцӕй пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр экономикӕйы ахадгӕдӕр къабӕзты, иннӕтӕн та у 5,5%. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, зындзинӕдты ныхмӕ мадзалы сӕйраг нысан у санкциты рӕстӕг амалхъом адӕммӕ фӕкӕсын. Кучиты Зауыр ма ӕмбырды архайджыты базонгӕ кодта Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы ныры уавӕримӕ. Афтӕмӕй республикӕйы экономикон ӕмӕ социалон къабӕзты инвестицитыл афӕдзы фыццаг кварталмӕ бафтыд 124%. Продолжить работу по оказанию поддержки субъектам малого, среднего предпринимательства, используя все инструменты поддержки. Такие инструменты у нас есть. В разных формах они выражены. Больше разъяснительной работы с бизнесом. И все механизмы должны быть задействованы. Обратите на это особое внимание. Также представить предложения по секторам экономики, в которых возможна реализация проектов в рамках импортозамещения. Это сегодня тоже работа очень важная, ее нужно проводить. Арӕзтады къабазы къуырццӕвӕны ныхмӕ мадзӕлттыл та дзырдта дзуапдӕттӕг министр Мургуаты Константин. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕ ахадгӕдӕрыл банымайӕн ис арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады райрӕзты ног фӕтк. Йӕ хъомыс ын снысан кодтой 2030 азмӕ. Куы хъӕуа, уӕд ӕй адарддӕр кӕндзысты 2035 азмӕ. Амынд та дзы уыдзысты фӕндзгай азты ӕмгъуыдмӕ арӕзтады къабазы бакӕнын цы хъӕуы, уыцы хӕстӕ. Нужно все механизмы использовать федерального уровня на территории нашей республики, чтобы бизнес не ощущал на себе проблемы. Министерству строительства и архитектуры нашей республики поручаю обеспечить постоянный мониторинг цен за строительными материалами и оборудованием. Эта работа должна вестись постоянно. Осуществлять контроль за реализацией объектов капитального строительства в рамках государственных программ, нацпроектов, чтобы все работы были выполнены в срок. Проводить встречи с подрядными организациями, разбирать их проблемы, возникающие в ходе строительства объектов, информировать о тех мерах поддержки, о которых мы сегодня с вами говорим. Республикӕйы ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕнынц хъӕууон хӕдзарады йӕхи чи фӕлвары, уыдонӕн. Уый тыххӕй та фехъусын кодта бӕрнон министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Къусраты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ федералон бӕрнон кусӕндонмӕ арвыстой ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ 11 хӕдзарады номӕй, цӕмӕй мелиорацийы программӕйӕ паддзахадон ӕххуыс райсой. Ӕхцайӕ уыдзӕн иу миллиард ӕмӕ 140 милуан сомы. Куы сӕ спайда кӕной, уӕд ма суанг хуымзӕххытыл дӕр бафтдзӕн 5000 гектары бӕрц. Уымӕй уӕлдай 13 хӕдзарады систы «Семейные фермы», зӕгъгӕ, конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Гранттӕ райстой 133 милуан сомы бӕрцӕн. Къусраты Алан ма радзырдта хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн хӕрдзтӕ ӕххӕстгӕнӕн, стӕй разӕнгардгӕнӕн ӕххуысы тыххӕй. Фиддзысты ма сын «Агростартап» ӕмӕ «Агропрогресс», зӕгъгӕ, гранттӕ дӕр. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы ныхас цыд хъӕлӕс кӕныны рӕстӕгыл, бӕлвырддӕр та цӕстдарӕн ӕмӕ экспертон мадзӕлттыл. Ӕмбырды архайдта Независимый общественный мониторинг, зӕгъгӕ, ассоциацийы сӕрдар Александр Брод. Дыууын фарӕстӕм июны Цӕгат Ирыстоны скуыста ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды ӕхсӕнадон штаб. Регионы цӕттӕ кӕнынц 700 ӕхсӕнадон цӕстдарӕгӕй фылдӕр. Уыдон кусдзысты ӕрмӕстдӕр ӕвзарӕн хайӕдты нӕ, фӕлӕ ма территориалон ӕвзарӕн къамисты дӕр. Цӕстдарджытӕн ма семинартӕ арӕзт цӕудзӕн муниципалитетты. Обсуждали и новации избирательного законодательства, которые расширяют возможности наблюдателей, увеличивают их число до трех человек на избирательных участках. Конечно, это и многодневное голосование, выборы будут проходить в течение двух дней. Эксперты, общественники республики показали свою заинтересованность, свою вовлеченность в тему. Мы будем тесно взаимодействовать и дальше. Нырыккон рӕстӕджы информацион ӕдасдзинады политикӕйыл ныхас цыд республикӕйы фӕсивӕдон парламенты. Ӕмбырды рӕстӕг фӕнысан кодтой ахсджиагдӕр фарстатӕ. Фембӕлды архайджытӕ Паддзахадон Думӕйы цур ӕхсӕнадон фӕсивӕдон палатӕйы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон сси фӕлварӕн проект «Урок мира» цы регионты ӕххӕстгонд цӕуы, уыдонӕй иу. Проекты сӕйраг нысан у бакусын ӕдасдзинады фарстатыл информацион тыгъдады. Фембӕлды ма экспертты размӕ рахастой «Журавль мира», зӕгъгӕ, проект. Йӕ сӕйраг нысан та у бахъахъхъӕнын национ культурон хӕзнатӕ, историйы рӕстдзинад. Ног ахуыры аз та скъолаты уроктӕ райдайдзысты тырыса сисын ӕмӕ гимнӕй. Информационное поле, в котором все мы находимся, особенно молодое поколение, на наш взгляд, недостаточно курируется со стороны, в том числе государства. И наша задача обратить особое внимание для того, чтобы не было искажения информации в СМИ, и для того, чтобы наша молодежь отличала истинные ценности от тех, которые к нам приносят извне. Основной уклон, конечно, идет сегодня на тех, кто наиболее активны в работе сегодня, ну и, естественно, завтра. Очень важно не только донести определенные идеи, которые сегодня созрели, но и услышать качественную обратную связь со стороны людей, которые постоянно в этом работают. Дзӕуджыхъӕуы центрон паркмӕ ӕртӕ бацӕуӕны дӕр сцалцӕг кӕндзысты октябрьмӕ. Нывылгӕнӕн куыстытӕ цӕудзысты хӕдзарадон фӕзуаты дӕр. Тагъд рӕстӕджы дзы фӕзындзӕн зылд бынат къахвӕндӕгтимӕ, сывӕрдзысты дзы бандӕттӕ, стӕй дзы сараздзысты рухсыты цӕджындзтӕ дӕр. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ паркмӕ сӕйраг бацӕуӕны цы пандус уыд, уый домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Ныр ӕй баивдзысты. Йӕ бынаты фӕзындзӕн сӕрмагонд фӕндӕгтӕ, мадӕлтӕн сабитимӕ ӕнцон схизӕн кӕм уа, ахӕмтӕ. Стӕй йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты студенттӕ дӕттынц архитектурӕйӕ фӕлварӕнтӕ. Адӕмы размӕ рахастой сӕ куыстыты иу хай конструктивон ныв, зӕгъгӕ. Ныр та ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы иу фӕлварӕн композици. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн чи нӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ астӕуккаг профессионалон ахуырад кӕмӕ ис, уыдоны та ма хъӕудзӕн раттын дыууӕ уӕлӕмхасӕн фӕлварӕны. Ацы аз сӕ тыхтӕ бафӕлварын бафӕндыд 52 адӕймаджы, уыдонӕй къамисы уӕнгтӕ равзардзысты дыууын студенты. 16 дзы ахуыр кӕндзысты бюджетон бынӕтты, цыппар та дзы уыдзӕн коммерцион бынӕттӕ. Абитуриенттӕ сты алы регионтӕй, се хсӕн Мӕскуы дӕр. Бирӕтӕ сӕ тыхтӕ фыццаг хатт нӕ фӕлварынц, уӕвгӕ ардӕм ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын ӕнцон нӕу. Бӕлвырддӕр зонындзинӕдтӕ дзы хъӕуы, уый тыххӕй та сӕрмагондӕй институт архайы академион скъола, архитектурӕ ӕмӕ дизайны студи, зӕгъгӕ. Ахуыр кӕнӕн дзы ис фарӕстӕм къласы фӕстӕ. Идет не только подготовка тех, кто, ну, получил уже школьное образование или 11 класс, или техникум, а речь идет о 9, 10, 11 классе, потому что годичной подготовки недостаточно, это от полутора до двух лет минимум. А в данной школе готовят не только к вступительным испытаниям, прежде всего к способности учиться, то есть способности мыслить. Рисовать я начала только в прошлом году, и этой подготовки мне не хватило, из-за чего я не поступила первый год и пошла после 11 класса и целый год еще уделила тому, что расширяла свои навыки. И ну, сейчас уже более-менее стало получаться. Один экзамен я уже сдала. И сейчас у нас проходит второй экзамен, который, я надеюсь, тоже хорошо сдам. Фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын, хӕцӕнгарзимӕ раст ӕмӕ тагъд архайын ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕддон здӕхтыты сарӕхсын. Ӕцӕг ӕфсӕддон цӕттӕдзинад цы у, уый хорз зонынц ӕфсӕддон-спортивон лагерь Балцы. Алы бон дӕр ног фӕлварӕнтӕ. Ӕрыгон армионтимӕ архайынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Сӕ ахуыртӕ иу бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хӕцӕнгарз ӕмбырдгӕнгӕ ахсджиаг у ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Автомат ӕнӕмӕнг хъӕуы раифтындзын. Гӕбуты Хъазыбег хӕцӕнгарз ӕрӕмбырд кодта 35 секундмӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый хорз бӕрӕггӕнӕн у. Лӕппу бирӕ тренировкӕ кӕны ӕмӕ ӕнтыстджынӕй архайы ӕфсӕддон мадзӕлтты. Дыууӕ размӕ бацыдтӕн юнармейцы къордмӕ, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ дарддӕр дӕр мӕ сӕрдхъомӕ сбадтон военный ахуырад ӕмӕ куыстимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ юридический куыст тынг сӕумӕ хъуамӕ мӕхи ууыл ныхас уа. Фӕсивӕд ӕфсӕддон рӕгъы сты райсомӕй нырмӕ. Ахуыртӕ цӕуынц цалдӕр боны. Авд сахаты хӕцӕнгарзимӕ архайын тактикон ӕмӕ медицинон цӕттӕдзинад. Уыимӕ ма ӕнӕмӕнг ӕфсӕддон топографи. Тагъд рӕстӕджы ма фӕнд кӕнынц быдыры ахуыртӕ дӕр. Сӕ фылдӕр ӕрыгон армионтӕ сты ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ. Иу фӕлтӕр цӕуы фондз боны. Архайынц профессионалон инструктортимӕ. Не столько военная подготовка, сколько и всестороннее развитие. Это и география, это история, это робототехника. На базе Дома офицеров нашего действует Дом юнармии наш круглогодично. Там ребята занимаются, тренируются, встречаются с разными людьми. И что самое важное, приобщаются к общественной жизни нашего города и республики. Они принимают участие абсолютно во всех мероприятиях. Интерес есть, ребята с интересом приходят, обучаются. Ну, я думаю, перспективы есть такого формата обучения в том числе. Лагерь бацӕттӕ кодтой горӕты администраци ӕмӕ фӕндзайӕстӕм ӕфсады ӕфсӕддонтӕ. Фӕззӕджы та сӕ цӕттӕдзинад равдисдзысты тактикон хъазт Заря-йы. Калоты Дзерассӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы йӕ куыст райдыдта ног проект «Диалог поколений». Йӕ аразджытӕ куыстдӕттыны комитеты ӕмӕ ахуырады министрад. 15 боны дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы 33-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ боныгон уӕвыны центры хистӕртӕ ӕмгуыст кӕндзысты. Сараздзысты алыхуызон мадзӕлттӕ, флешмобтӕ, брейн-рингтӕ, арт-тимбилдингтӕ ӕмӕ экскурситӕ. Сӕйраг хӕс ӕрыгон фӕлтӕры патриотон хъомылад. Я думаю, что этот проект получит положительные отклики, и мы будем его тиражировать. Потому что, в принципе, вот организация летних трудовых отрядов – это наша повседневная, обычная работа. Уже с начала года 827 подростков приняли участие. И, в принципе, если посмотреть, то самыми активными стали город Владикавказ, Моздокский район, Кировский, Равский, пригородные. Посмотрим, как вот получится у нас вот сейчас в этом проекте, и будем тиражировать на другие районы тоже. Брейк-данс чи кафы, ахӕм чызг Светлана Апкаровайы тыххӕй исынц документалон киноныв. Йӕхимӕ уыцы хӕс райста режиссер Битарты Ангелина. Йе рмӕджы раргом кӕндзӕн сӕйраг хъайтары биографи, радзурдзӕн чызджы ӕрвылбоны царды тыххӕй. Уыдзӕн дзы кӕфтытимӕ скъуыддзӕгтӕ дӕр. Чызг ист, чызг ис аст хуыздӕр брейк-данс кафӕджы хсӕн нӕ бӕстӕйы. Кинонывы презентаци фӕнд кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ бацӕттӕ кӕнын. Она хочет дойти еще до больших высот, потому что она говорит, я хочу, я мечтаю участвовать во всех батлах супер крутых в мире. То есть этот человек вот не знает никаких границ. Как бы вот в этом плане она меня сильно воодушевила, и мне этот герой, как бы, я должна это сделать, как бы, вот. Ну, мы совместно с ребятами из проекта «Хип-хоп Осетия», они мне дали материал, который мы снимали для того фильма, мы отсняли новый материал, вот. И я думаю, что это еще будет какая-то серия фильмов о наших и танцорах брейк-данса, и о рэперах, то есть потому что там за каждым стоит огромная история. Это все происходит максимально естественно. Камера мне знакома, потому что много раз танцевала на камеру, так что чувствую себя хорошо и Очень круто принимать участие в таком проекте на самом деле, потому что если я смогу своей историей кого-то вдохновить, то для меня это будет большим счастьем. Классикон нывкӕнынадӕй райдай ӕмӕ ювелирон дзауматӕй фӕуы Дзӕуджыхъӕуы байгом дагестайнаг нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Аивадуарзджытӕ дзы фендзысты ӕмӕ банкъардзысты сылгоймаджы миддуне ӕмӕ хъысмӕт. Алы нывы дӕр ӕвӕрд ис арф хъуыды. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хохаг ӕрмдӕсны поэтессӕ, сӕрибарыл чи дзырдта, ахӕм сылгоймаг. Равдыст «Дагестанская Мадонна. Пространство и традиция»-йы сӕйраг нысан аивады фӕрцы равдисын, чи у сылгоймаг, уый. Ӕдӕппӕтӕй 80 куысты. Классикон нывкӕнынад, рагон къамтӕ, архивон кинохроникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Равдысты ӕнгом баст сты нырыккон ӕмӕ ивгъуыд дуг. Аивадон уацмыстӕ ист сты Дагестаны национ музейы ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты коллекцийӕ. Се хсӕн зындгонд ӕрмдӕсны Манаба Магомедовайы куыстытӕ. Равдысты ма фенӕн ис фыццаг сылгоймаг-композитор Дзӕуджыхъӕуӕй рацӕугӕ Джанет Долгаты портрет сныв ӕй кодтой йӕ хиуӕттӕ Петербургӕй. Это рассказ, знаете, о Дагестане, потому что Дагестан – это люди. А в них есть и женщины, и мужчины, и все это вместе вот так вот существует. И проект достаточно, вот я сейчас смотрю, он такой очень сложный, он напоминает мне старый сундук бабушкин, где есть все, где можно найти и старую монету, и старый и платок, и что-то современное, и обертку какую-то суперсовременную от какого-то изделия. В Дагестане, как и на Кавказе, несмотря на то, что у нас достаточно воинственная такая как бы ситуация, все равно матриархат никто не отменял. И от женщины зависит практически все. Это не первый проект, который мы делаем совместно с нашими коллегами из Республики Дагестан. Это произведение из коллекции Национального музея Республики Дагестан Тахо Годи, из коллекции первой галереи. У нее не случайно такое название. Это действительно первая галерея на Северном Кавказе, которая начала заниматься современным искусством. Дагестайнаг нывгӕнджыты куыстыты ӕвдыст цӕуы адӕймаджы хъысмӕт. Зӕгъӕм, ныв «Женская ноша», зӕгъгӕ, ам фӕлгонцы арф хъуыды ӕвдыст цӕуы хуымӕтӕг дзырдтӕ ӕмӕ предметты фӕрцы. Афтӕ классикон портреттӕ ӕмӕ куклатӕ дӕр. Экспонаттӕм уазджытӕ сцымыдис сты. Больше всего меня впечатлила, наверное, картина с изображением Анхил Марин. Потому что Анхил Марин – это очень редкий, наверное, случай, да, когда женщина в XIX веке в патриархальном Дагестане пишет стихи, гражданскую лирику, преследуется, ей зашивают рот, несмотря на это, она все равно продолжает читать свои стихи, разрывая нити. Равдыст «Дагестанская Мадонна» ахӕсдзӕн августы кӕронмӕ, уый фӕстӕ равдисдзысты Дагестаны Тахо Годийы номыл национ музейы. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дунейы классикӕйы хуыздӕр уацмыстӕй иу сценӕйыл Мариинаг театры филиалы уыд симфонион оркестры концерт разамынд ын лӕвӕрдта Гугкаты Зауырбег. Равдыст баиу кодта алы кары адӕмы аивадуарзджыты ӕнкъарӕнтӕ базыдтой ме мкусджытӕ. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Равдысты райдианмӕ нырма ӕрдӕг сахат хъӕуы, афтӕмӕй зал адӕмӕй байдзаг. Концерты размӕ Бикъойты Леонид йӕ уарзондӕр классикон уацмыстӕм ногӕй байхъуыста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сабийӕ фӕстӕмӕ Бахы музыкӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ныр, фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг арӕх хъусы Римский-Корсаковы оперӕ «Моцарт и Сальери»-мӕ. Заинтересовало меня. Очень часто смотрел передачи, выступления симфонических оркестров. И сегодня представилась возможность, решил посетить. Мариинаг театры филиалмӕ арӕх ӕрбацӕуы Вячеслав Санников дӕр. Цымыдисаг зӕлтӕм хъусгӕйӕ дзӕуджыхъӕуккаг экскурсоводӕн йӕ хъуыдымӕ ӕрцӕуы ног туристон маршруттӕ. Через экскурсии необходимо приобщать и гостей нашего города к театральному искусству, вот, ну и, соответственно, жителей нашего города, соответственно, поскольку наш город является культурной столицей Северного Кавказа, и в нашем городе находится шесть профессиональных театров, два из них филиалы Мариинского театра, поэтому, ну, невозможно, будучи во Владикавказе, не посещать такие культурные события. Шостакович ӕмӕ Прокофьевы уацмыстӕ ацагътой ӕхсӕз хуынд музыканты. Классикӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕт дӕр сау уӕлӕдарӕсы, цӕмӕй дыууынӕм ӕнусы музыкӕмӕ хъусынӕй аивадуарзджыты мацы иппӕрд кӕна. Къухӕмдзӕгъдӕн кӕрон нӕ уыд. Дунеон оперон классикӕйы хъуыстгонддӕр уацмыстӕ Мариинаг театры филиалы нырма азӕлдзысты. Ацы аз сӕм фӕсивӕд дӕр фӕхӕстӕгдӕр. Билеттӕ балхӕнӕн ис Пушкины картӕйы ӕххуысӕй. Дыууын ӕстӕм июлы та Петербургы Мариинаг театры спектакльтӕ ӕмӕ концерттӕ фенӕн уыдзӕн онлайн хуызы, сӕрмагонд платформӕтыл интернеты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ. Изӕры фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.